ua Yexus lub npe laij tsuav tsev tawm huv si mus. Es lub sij hawm hmo no peb sawv daws tus laus tus hluas, me nyuam yaus peb txhua tus los txhos caug txais tus Cawmseej los yug rau hauv peb txhua tus lub siab, los ua peb tus Tswv hmo no. Tswv Yexus, peb ua koj tsaug vim koj yog tus hlub peb tib neeg ntiaj teb kawg nkaus li, es koj thiaj los yug rau hauv ntiaj teb no, koj thiaj los tuag saum tus ntoo khaub lig los txhiv peb tib neeg ntiaj teb kom tau rov qab mus koj lub ntuj ceeb tsheej qhov chaw tau zoo. Tswv Yexus, peb ua koj tsaug lub sij hawm no peb cov ntseeg sawv daws thiaj koom siab taij thov txhua yam no koob hmoov los ntawm tus Cawmseej Yexus lub npe zoo thov. Amees. Kuv paub tias peb cov Hmoob no ces muaj ntau yam Hmoob, Hmoob duj, Hmoob tiab, Hmoob leeg, Hmoob duj tsib duj, Hmoob tiab tsib tiab, tiab ib yam ntxwv. Rau sab ntau kws peb ntau ntau hom Hmoob tab sis peb lug nov Vajtswv txoj lug ua ke, peb lug kawm Vajtswv txoj lug ua ke. Twb yog peb xav tas hmo no peb yuav nov, peb yuav pum ib tug xib fwb tawm plawg es rau rau plaj lub lub sab sab es has lug nrov nphas tuaj, tab sis tawm ib tug neeg me me aib los yog Vajtswv tus tub txib, peb nov Vajtswv txoj lug ua ke. Peb paub lub npe no, ib co tsis tau paub lub npe no. Lub npe no mas nws zoo kawg nkaus, tab sis nws tshuav meej heev pes tsawg. Ua Vajtswv tsaug kws peb lug kawm lub npe no tas Vajtswv tus muaj kev hlub. Muaj kev hlub no mas nws giới hạn, lub lug Nyab Laj tus giới hạn. Kev hlub mas xwb, kev hlub no mas không giới hạn. Muaj kev hlub no mas giới hạn. Muaj kev hlub mas tej zag muaj ntau, tej zag muaj tsawg yog, tab sis kev hlub no mas nws tsis giới hạn, tsis muaj qhov muaj ntau muaj tsawg. Vajtswv yog kev hlub mas không giới hạn. Peb to taub yog vim li cas kuv yuav lug has ua lug Moob Sib lug Moob Leeg, yog has lug Moob Dlawb lug Moob Dlub no ces yuav has tsis taag na ces kuv yuav has ua lug Moob Sib xwb os. Lug Moob Leeg no mas nws txawv zog lug Moob Sib ho, peb cov mas tas Moob Leeg Moob Sib tuaj txog tab sis raws li peb lug mas kuv to taub Moob Sib txawv Moob Leeg os. Moob Leeg has lug tas moog no mas moog no na, Moob Sib mas moog no na, Moob Leeg mas tas moog no na, has hnyav zog me ntsis. Moob Dlub mas tas moog no, nws txawv zog. Ces kuv has ua lug Moob Sib rau peb. Kuv yog ib tug tuab neeg kws kawm ntau ntau hom lug Moob, es kuv txug Moob Dlub ces kuv has Moob Dlub ces Moob Dlub tas yog kwv tij Moob Dlub ntag no. Tab kuv txug Moob Dlawb kuv tas ua koj yog peb kwv tij Moob Dlawb os. Kuv yog ntau ntau hom Moob kwv tij. Ua Vajtswv tsaug kws peb lug kawm Vajtswv txoj lug ua ke.